Albanía er ljós árum og undan okkur þegar kemur á valfrelsi og samkeppni í heilbrigðisrekstri. Þar eru margir spítalar sem bjóðu upp á alls konar þjónustu. Eitt af því sem þið gera þau bjóðu upp á fæðingarþjónustu. Maður getur valið hefðbundapakkan, silfurpakkan, gullpakkan og ýmislegt annað. Og vegbúinn sorgmæddur í augum glitra tár. Því vegur horfinn og brúinn brenn og siðferðiskenndin skemmt. Var alveg skemmt. Það þarf að kalla á síðsferðis gerðina til að laga.